Dios nos invita a todos y a todas a caminar juntos en la alegría de su amor, en la alegría de su salvación. Y por lo tanto, como el fuego va quemando la leña, también que el fuego del amor queme todo aquello que no nos deja vivir en sinodalidad. Los egoísmos, los miedos, los sufrimientos, todo aquello que no permite vivir en comunión sinodal. Padre misericordioso, que este fuego que recuerda tu divinidad, la fuerza que quema aquello que no es tuyo, ilumine nuestras vidas para que, dejándonos conducir por tu Espíritu Santo, vivamos realmente en sinodalidad, y que este camino sinodal no solo nos toque a nosotros, también a nuestras familias, que seamos capaces de impregnar este sentido de caminar juntos, de tal manera que efectivamente en este siglo XXI nos convirtamos en una profecía viviente, la profecía de la unidad y del amor. Señor Jesús, enséñanos a dejar de un lado la comodidad, el individualismo, para buscar la comunión y la paz, para aprender a caminar juntos en comunión, participación y misión. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. ¿Cuántos de ustedes habían oído hablar de sinodalidad? La palabra sinodalidad. La palabra sinodalidad, no lo olviden. Sinodalidad viene de sínodo y significa caminar juntos. La iglesia está llamada a que caminemos juntos todos, bajo el signo del Espíritu Santo. Porque esto se realice en nosotros y que a partir de hoy empecemos a vivir más ese camino sinodal. Prontamente se estará entregando a todos los fieles una hoja, ya sea física, ya sea digital, para llenar un cuestionario sobre la sinodalidad. Son unas preguntas que hace el Papa, muy sencilla, para que respondamos sobre la iglesia y cómo debe ser la iglesia sinodal en el siglo XXI. Recordemos que es un momento particular de la iglesia. Este momento es único. Es decir, la iglesia siempre ha trabajado en la sinodalidad, pero sin llamarla de ese nombre. Hemos trabajado en comunión, hemos trabajado en pastorales de conjunto, en pastoral participativa, en pastoral orgánica, pero ahora se le ha llamado con el nombre que realmente ha tenido y tenía, la sinodalidad. Este nombre se ha tomado desde ya hace mucho tiempo, del año 65, cuando el Concilio Vaticano II surge, se logra sacar al público. En ese momento se instituye el Sínodo de los Obispos, es decir, una institución que se reúne, invitada por el Papa. Progresivamente han ido haciendo sínodo, ha habido sínodo de la familia, sobre la doctrina social, sobre los jóvenes, sínodo sobre de pronto la Amazonía. Ahora este sínodo que se va a realizar en el 2023 es el sínodo sobre la sinodalidad. Vamos a estar reflexionando sobre ese caminar juntos. Ese caminar juntos que nos invita el Señor a vivir en nuestra iglesia diocesana, iglesia parroquial e iglesia universal. Por lo tanto, en nombre del Señor, les invito a que no perdamos esta fuerza del fuego del Espíritu para vivir la sinodalidad. Solo cuando vivamos la sinodalidad, es decir, la comunión, la participación y la misión, nos volveremos un pueblo profético. Es decir, en nuestro actuar, en la manera de vivir como comunidad, mostraremos al mundo la profecía del amor. Es decir, la vida del amor, la comunión, la misma participación y la misma misión. Vamos ahora a mirar unas letras que forman la palabra sinodalidad, con el compromiso de que la guardemos en el corazón, esa palabra, y empecemos a vivirla. Empecemos a vivir esa sinodalidad. A ver, háganse para acá. Avancen hacia acá. Avancen, por favor. Eso. Así. Venga. La M.
La O, la B. Aquí. Está. Venga. La B. La A. La L. La L, la I. ¿Falta una D? Bien. Falta una. Tamara. La en medio aquí. En medio la. Leoni. Al otro. Ahí. Entonces vamos a concienciarnos de ser un pueblo en sinodalidad, una parroquia en sinodalidad. Esto implica convertirnos desde el corazón, superar el individualismo para entrar en un camino nuevo donde todos nos sentimos familia, miembros de un solo cuerpo, el cuerpo de Cristo. Que pues hoy esto marque nuestros corazones, marque nuestra iglesia, para aprender a vivir juntos, a caminar juntos, a superar todo aquello que no deja que el fuego del amor arda en medio de nosotros y de nuestra comunidad. Dios Todopoderoso bendice esta comunidad, a todos los aquí presentes y a los no presentes, de tal manera que el fuego del Espíritu Santo comunique a todos y a todas el deseo de sinodalidad, el deseo de caminar juntos en comunión, participación y misión. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Amén. Vamos a gritar todos, somos una comunidad sinodal. Fuerte. Somos una comunidad sinodal. Muy bien. Vamos a echar un poquito de agua. Sí, estoy un poquito de agua.